Program number 78200, language number 4526, Ahanta Look, Listen, and Live number 3, side A. Nyamana ware Israel ma mabeliri batamfo zukunimi. Yakura yesumadeɛ wɔ eyinu. Ɔzɔti sɛ etie kasɛte na ɛte ɛne yi mɔ mebayɛ. Sɛ ɛte zo a ne ala ne kratae ne ehira mfonyin mɔ idizurɔ ne. Ne Israel ma ne beni bazabe beti wɔn azrɛ. Na bene Moses mɔ ede bebani ne shimane asara no zo. Na Moses wuri ne madane eyere abrante be mɔ bɔfrɛ Joshua kɛ mɛ ye iri Israel azojamane anyunua. Na ansa na mɔ Moses ba wu ne Amalekite ma bojojuru Israel maazo. Ɔzɔti Moses zeri Joshua kɛ kɔ na ane Amalekite ma ne hɔ ho. Na mmeremɔ ɔkone mamso mukɔzɔ nyamene yebaka nunu nkegyina file no zo. Ɔzɔti mmeremɔ Moses lɛ nyamene baka nunu wɔ file no zo ne Joshua ne Israel azojamane ne baka Amalekite azojamane bokua. Mfomi sɛ Moses isa nu bɔɛto kɛ eyɛ kɛ na isa nukua ne Amalekite ma no so bedi Israel azojamane zo kunimi. Ɔzɔti bamale mmeranteɛ anwe zɔre Moses sanu jinjeri kɛkɛ mɔ isalubu na yamene ware Israel azojamane mademuane belili Amalekite ma no zo kunimi. Nyamene ware anohoba kɛ ikava Kenan azra ne ikama Israel ma. Ɔzɔti Moses zumane achara ma menimo bokobe chere azra ne. Meni bulu ni anwe kɛ bohobe jela Kenan azra ne na baba ha awoma amane behire. Belili eyire anwunumara wɔ akanene bezalibamada na bagare bɔwɔre amane behireli Moses. Meni bulu ni anwe mo bɔzumane bane numo anwe Joshua ne Caleb nko yɛ bavare amane ba bagrali Moses ya. Ba amane la kɛ azra ne de azra ba ede azra mo yɛ peke na numo nzorie po yɛ elani yesania. Iwo numo kɛ menimo badida azra nozo ne bade ahobrane. Na so mama bokunutu yekeri bozo kunumi. Te nyamene wo yɛfa nkoten de a ikeri yanyunu ma yɛkɔhɔ azra nozo yekeri kunumi. Na so ekyere ma ngare ne meni bunu ne ba mane ne yaya baba. Boduduri Israel ma ne bokunu kɛ menimo bogwa Kenan azra nozo ne bade ahobrane baba mo Israel ma ne lokolo kejina banyunu. Ɔzɔti ba ma ne Israel ma ne kunu duru mo ba pake bɔkɔhɔ Kenan azra nozo. Ɔzɔ joko mo bahale ne male nyamne vale ya kezire. Ilu azɔti nyamne hilele hwa ne ba foro ma bezale ba mada boho beshimane asala nozo lanku albo ba bala anwunumara mo ne belochuli Kenan azra nozo. Na menimo ba de nyamne bedi ne mu atin bo wuwuri wɔ asala nozo. Moses wuri ne Joshua yɛ egare eyere Israel ma babania na nyamne zeri ke ako mo ene Israel ma ne mu atin bezezie bɔnwo na bɔhɔ azramo mbaba nkama benozo. Na nyamne hireli be ahwanu mo boru azo. Ne Israel azɔfo ne bele alaka soronkobe mɔ nyamene yemala no mɔ bahere wɔ aworozo ne guanu mɔ. Nyamene zeri bake bɔzo a ɔzɔ alaka soronko ne na bɔhɔ baka Jordan ninu. Na egare kɛ emelela mɔ azɔfo ne agya hane nzulo ne la yɛ baka Jordan ne mɔ epemene ako iduarea. Na azrakese galarke ma azɔfo ne gyina zoro. Na azɔfo ne bɔzo alaka ne begyina ne nzuro ne yavini wɔ azrakese no zo. Yɛ bɛmane ɔrɔm ngare ne gaze dɔlu no mɔ bodwale baka Jordan ne a. Israel ma ne dɔle baka Jordan ne bɔhobo huane bomua wɔ twonwa be mɔ bɔfrɛ Jericho ne eba ne mada. Na nyamini zeri Joshua ke mava Jericho chunwane muwura basa fa azojama ni muatin na ma azofo asuane ri banyunu na bodo abasa bogara bodoba yia Jericho chunwane enwo mbome kun wo ehire kumbere beyezo ehire shan boto abasa zo ehire shan ne boyuwa de muamu etozoro asuane me bama azofo no wo emenene bevebeli azojamani anyunu na bodoba yia chunwane mbomi asua wo ehire mu etozoro asuane nu boyuwe abasa mbomi asuane to a ma olomnu mu atin dianu mo kezire na sabayezo a banene kowuwu kogwa aze dafe na akon emenene bodu na gbaworo chunwa ninu ozoti Joshua ene olomne bayale pepepe kamo nyamri banila na bayale zone Jericho banene iwuri igwale aze na Israel mane lili chunwa nazo kunimi na so nyamri zeribake mama bafa basabaka anya de bera wo chunwa ninu ke meleke de bera mo iwo chunwa ninu kanene mama bafa basabaka. Belili Jericho zukunimne ne akon eha chunwa akoson mo bofre ai ozo ai mason ne sake bedime so zukunimi ansa na gbonwo adobe ozo ti Joshua zumare echera ma ke gboho na bejera ozo ai azere no so na bagabowo amani ebehire echera ma ne gari na gbowole Joshua amani ke chunwa ne ya ekezidon meti onwo ehia ke osuma oromosuma ma gboko akane ozoti Joshua zumare azojama edian bera ke gboho na bohoweri kunumi bagla na so ai chunwa ne lili Israel azojama nozo bozo kunumi na bahan bebo gwale bohun ebiemo na ebiemo sungandiri na Joshua dere amane nene eho ewore mpai wo nyamre anyunu na nyamre lali alihireli Joshua ke Israel ma bayatane na bowuade ne belia ohwi ozo eti ye baakoro bechina ai azojamane anyunu ya ozoti Joshua huane Israel manumu atin mu a wanyamre anyunu ke epe ni kumo yatanenene na nyamre hireli Joshua ke Ekan ye yatanenene ya na Joshua zeli Ekan ke katano kumo aye ne kiremi na Ekan leli yitan danu na izeli ke miyatane midia nyamre kula ne madamo mo ntale ngrema ne ozukwa jete ne ozukwa mvuduko ne ma anyị wụrịrị na mezazare eyimo Ekan zizalụzọ nne nene menibeso nwụrụ ke eva ọzọ nne nene na iresie ịna gbanwere na nyamịrị mmarị gbohuru Ekan na kụ nyamịrị ịya ne imojori na nyamịrị zerike fa Israel azojama numuatin na anboho ai biokun na mabachunwa ne muru asa na kwa ho ekerukunumi ozoti Israel madiri mo nyamre hanene na belili ai zukunumi kama nyamre hanene la eyi mane Kenan ma tiniziba mvura mane bokunu dulili Israel ma no baba ozoti amane babara anru han bonwo woru mo na bojojuri bediali Israel ma na yamri zeli Joshua ke ama okunu turi oromnu na babale kuna ne boho badali muane oromne ba kura Israel mane na bangandini babale awunduduru ankasa ibavu ngandini a luake nyamri hon manbe kuna nunu ne nyamri zai edole sramani igwale meninozo ihunu oromnu no sumaze ozo kuna ne horo zuro de muane muatin ozoti Joshua shere sanzane neke sanzane chinadin ozompa no mo Joshua wore neti nyamre mare sanzane ne jinane de kako mo yatu yaja hojuri emre mo Israel hane. Ọrọmini mo tin gware de mo be labari mo edike ọzọ de mo anubechi na ọzọ hire ne nyamere lirukunum kezire mari Israel ma. Kenan azrane ira iyare Israel ma badie kamo nyamere wore anuho banila. Na Joshua yare argane evlare ọrọmini mo tin iyare na Izrabake. Beziba kanga na momi behira gbawụbọ ke bekeri nyamere jokomo eha wọ imara buku ninu ne muotin zo. Se bete nyamere ka ne bọsumi awụzumi a bezibo muotin bọkọshiri bọnwari na basara kan azremo nyamere va mabani. Beziba ajunu pi na gbanwu n'ime bọkwazumi enedemu na ihanzoni ọrọmini muotin wọri anuhubake bọkọzum nyamere. Muhawumo nyamere riri ya anuhuba dị mọ iwọri ihiriri Joshua ne Israel ma ni muotin zo. Imari benyare bazabe betinwu azre na iharibe atamfu muotin igware imaribe. Ọzọlasun ye nyamere eva dikabe mọ izezie sọrọ gburugburu mọbọfere heaven iwọ anuhuba ya. Na yamini dili ya nuhubazo pepepe kamo ijokwade. Na bezike ye tamfo diane mele mobofre setani abonsam nene. Na ason yele ebeni mo ili yanyunu kunim lilevrobe mo ili setan zazo kunimi mele Jesus Christ. Yeni benyane ozoti isake amieson yasumui. Na ene isake ebizo ke numo ahladia ana numo ania ye okozumiya. Joshua wuri ne imadane Israel ma ba sumyamare kamo bahare ne mfomi bohobozumre Canaan awzumne. Ozoti nyamare valu tumi wurare Canaan ma ne basa ma badedere Israel ma baba. Ozo mere ne balebe mo bofre Deborah nglebo mo edendanu bu avuro ye ne ewokania meti Israel ma hore yekane horiri folodure. Deborah duru folobeke bewo modne na bezal bamada na bozume benyamre mo enibagare ne. Demuahlekon Deborah vrele Israel azujamani bebanri mo bofre Baraki na Izerike. Fa azojama abumubunu na aniboho file mo bofre tabo nozo. Na ane Sisera ne Kenan azojama ne hohu. Na yamre wo anuhubake ekava kunumlile wo azo meni no bozo ekamau. Na Barake ikunu duri meti Izeri Deborah ke sa ozo muni aneme akwa mamson moroko. Na Deborah zeri Barake ke ọzọ dị anị samanụkọ na mfomi samanụkọ a nwike nyamere kava tumine kama baale ma ikeli Sisera ne Kenan azoja ma ne bozu kunumi na nimnyamne ile ya wodie eke baale ne mom na ụkọ ne medie. Deborah ne Israel ma ne bohole file mobofre tabo nezo. Na Sisera ne Kenan azoja ma numuotin ga yarbe bele menimo badada mponkozo ale ahwana yeba baba be yarba. Na so ne Israel ma de balele nkonfunala Kenan azoja ma ne bane Sisera bagare bele ba bonkozo ma ne bohwili muotin bagare file ne yeto baka no naso bakura bofo file ne baba iluake file ne ipe ye montonka bahalele nzuro nunu na nyamere mare nzuro ne yiri na ibianbe en bohore. Ọzọ ha na ezo ye nyamere ruare mo imare Israel azojama bahare ọzọrọm ne bogwaria. Ọrọm ne muatin wuri wo nzuro nunu na Sisera zanko ye ihurare ingandinia. Sizela ingandire nunu iho iwolore bare be mo bofre jil ina muroto na bare nizeli ke mama ukurutu bra na ba woro muna muroto ke ilu ake jil ede Israel niti Sisera ikunu atu na iho iwolore bare ni ina muroto ihore ni bare ni vuvori imare meleke ma irunri na imada ni valukundu igedare nwu ma ilare na bare ni hore ni Sisera ila ozoti ihwevare bularebe mo imuadika parago ene hama na vezili benyani tinwu na wore ma iti mmiri azi ọzọ mmiri nunula ni Barak so epebe Sisera na igharịrị mo bare ni woni ọzọ ti bare ni vulere na izerike bra na samkiri ma ọnwụ benyani mo apebe ni ihori ni ahira Sisera ye ilaka ni mo baba diebo wole tinu bemi azia. Nyamene yezai ye ivale azo kunimile kezire ne imane Israel mawo Canaan azo jamanu zwa. Deborah ene Barak bodure njomi bayele nyamene ayele na Israel omunu muati son lili umo farakun. Ba yin ke benya ebimo ilibanyunu bale Deborah mo iyaleke nlebe imanbe. Bahamvuli jail son iluake iwonmoke ne de bale na so ikunu atulu Sisera won ihurare ihuni. Yetie eya yakura yanweke nyamri ruwa ozo mmare anwi zo ililukunumi ivaimani Israel azo jamani na eluazo ilili Israel manene nware. Muho umo yakura yanweke nyamri kura fa menimo bayamaraka don na imabedi kunumi wo menimo bayazizbane bozo. Amieson yele tanfo mo ewunyesi baba mele Satan abonsame naso nyamre ezumare yenibeya Jesus Christ ke egra na ileye wo abonsame ne isanu. Iwon moza samba naso Jesus ghale ne etinizizvavloma bashire na bowole ngale nuwudonu bohuni. Ne bezike ini awonzizbebera naso nyamre duwonle Jesus ma ezun awuvlonu ijojuli na eluazo ilili tane ne Satan mualazo kunimi. Jesus kava tumi ene nwarumo ini ayurie ekama abira mo ide nyamre idi na itie ijokwane. Ozoti bama amieson ya inle na ya dunjomi iluake enimo yasomene mere nyamre no hwaravuro ne. Program number 78200, language number 4526, Ahanta Look, Listen, and Live number 3, side B. Israel mane batie nyamre joko na bayaletane. Ozoti nyamre mane emenibe mo bofrobe Midianite ne bozole Israel manu alboba bala asua. Midian mayi bazikale Israel ma badu alba mo boluale nu muatin. Na bokwamunu ne bozuni bavrale nyamare. Elekumbe ne benyabe mo bofre Gideon esaha abere na ihu mo ilua menene bonwo yeleti ne eva enganta. Agrevle nula soro bovlo gajina ne deka mo Gideon ihu ya bere nwone na bovlo ni zeli Gideon ke ko na kele Israel ma wo bavalienu. Na Gideon wu al bovlo ne ke mame yela niamo mkohra mkele Israel ma wo be avalienu a. Na bovlo ni zeli ke moko na meno ko na memedane Gideon ni zike edbovlo imane alie na alie mo eva mane ne bovlo ni vale pan hani alie ne zole sene akanla bovlo ni mlini. Eyi ye imane Gideon won ke tele ni mo ene etende ne de nyamre bovlo no jokomo hale ne ezu nyamre kane. Ọzọ mere ni Gideon yabusua bọsumi Baal awụzumi mọ gbọwọ Kenan azịrị nụzụ. Ọzọ ti nyamiri zeri Gideon ke bubu awụzumi ni kwa azi na akwụ china afọrịgbukuro baba fama nyamiri mọ iwọrọ sọrọ ni azịrị ni. Ni iwonumọke Gideon ikunu turi ọlọmi nụwụ iza emeni nụwụ na asụ na ipeke itie nyamiri ijokọ. Meti ọzọ hụrụ ma ni Gideon vali mmenya buru hụrarị nwụ na gbọhọrị bazikari awụzụm n'ụmụ tii. Eyi mari yimeni ni nyarị nwụ ya keziri na anke bapake gbokwunyi. Na-asụ yiza izi dudarịleri wọ menini anyunu. Mụhọ ụmọ nyamiri dikezi doon tara awụzụm mọbavari nnuno ni awụrọ bayari. Ọzọ ti meela ya eseke yetie ya. Midian ma ne bohuarubomua ke bani Israel ma kwahu na Gideon huare azoja ma mua wɔ Israel na bani be wɔri mua. Na so ansa na makura ne bagazo ne yamene ze Gideon ke ɔlɔmumɔ ne bɔkɔ kura ne bɔzo no soma sebeke abiara mo ikira ikuru tune izale yimada. Ambani ambaso Gideon yimeni ne soma le zale bamada bohori audo. Na so mema ne yamene zeri Gideon ke ɔlɔmumɔ bahane badanwura bɔzɔne soma fabakɔ nzuro no ma bɔno nzuro ne na akane samzame mutwobe mukira mamawo. Ọzọti Gideon ene yazo jamane hɔre nzuro no ke bɔhɔ bɔno nzuro ne. Gideon ene ɔlɔmo ne hɔre nzuro no ne sumala lone nzuro no kamo ɔhwa no nzuro bugwarubɔntwɔre aze yɛ bavarubɔmu abɔwɔru no mɔmɔ ne bɔnoa na numɔ nkoko yara asan pɛ yɛ bavarubasa boduru nzuro ne bugwarubɔmu ano kamo abiemɔ ewia ne ho ne eya. Ọzọti nyamiri zeli Gideon ke mmeni nkoko yara asan ra yɛ mkababe mkeli Midian mazo kunumia mangale numu bezabɔhɔ awudo. Metende ne Midian azoja maane bohuabomua wɔ bɔnka kezirebenu bɔsoma ne abɔnkɔ ne afupɔnkɔmɔ bɛlɛ ne betiaba yaayɛboɔ. Iwonumɔkɛ ne Gideon mɛ ilemeni nkoko yara asala na-asụ nyamiri hireli ɔhwanumɔ iruazo. Gideon vale awɛne ene tɔkɔmɔsini wemua wurare bokiti mbɔanbenu na evai mane nekumbera ile awɛne bokiti mɔ tɔkɔ mɔsini wemua esoronu yɛbɛbɔ ɔhɔria na asuonu ne ene ɔlɔmu ne hɔre Midian ma baazukɔriɛ na bodu bagarare be beyiare na remvulonu la Gideon yazo jamane bayale dede kezire kun bɔwɔre awɛne ne na bogorere awokiti ne na bedian numɔkɛ bava akonfona bama yeni bɛnyɛ amene ene Gideon. Eyi dondone Midian azojan mane baadwene don ɔzoti bɔwɔre tokɛ bokuhu bɔwo na bɛngandini bɔzon dekamɔ bɔwɔ baazukɔreɛ ne bɔzoka ne bɔhwene bɔwo na Gideon ene yazo jamane boru azɔhɔ ano no zo belili Midian azo jamane zo kunumi. Mɔhɔ awomɔ sɛ yɛyɛ mmerɛkɛ na yɛwo asopo a nyamere kana yɛn eti yɛkora yɛdi yɛtamfo kezire mɔbɔfrɛ abɔnsame ne zo kunumi. Gideon wuli ne madane Israel mazare hwene bɔnwo wɔ nyamere na bɔhɔ yɛretane biokun. Ɔzɔti nyamere mare Filistia ma jojuru diare Israel ma. Eyi madane nyamere yere abieforo mɔ bɔfrɛ kɛ Samson na me ye nyamere luare zo vale elele mare Israel. Nyamere sunzuma wezo meti me ye ma Samson enwu ye ezezeba. Na so Samson yafa yanwuzba ne ide Israel ma nware. Evale yanwuzba ne eyare demo eza epe. Samson Ilore Filistia baalebe na izeri ezike kokeja mami ilu ake meye mepe ya. Ehile mo Samson ekwo Filistia baale ne Yaudone iyale ayonado wahwane nzo na Samson ene ayonado hole na ihuni. Ijale baale nene yadi na hwale ifaima Samson ozoti emilibo mo Samson nyani yane ihuni Filistia ma nkoko anwunumasa. Emilibe Samson horke iko ikejele ayia ihwale ane ayile ne yeze mode Samson yaso eva ayile ne emabenya furo ajahone. Samson zelike orubade akumba tia Filistia ma baba na ihwole to ihwo ehihire adubo na mmobo frobe adubo ne ehihire yale asa na evalbe anwanwe iwolunumo na ezol toko na okum anwebela evalbolu a ehihire toko no na ya azuma be anwanwe zo wo Filistia ma ne de kamo baba be ali ebezie ne na adubo ne vale aza toko ne hole de kamo ali enugwa ne na ba jibale Filistia ma ne baali yenu muoti ma etuduri. Eyi dole Filistia ma ne baba ozoti bozu alike sebokun Samson na murmo obojujuri zo ne evale arambe ya dado ene bulalebe na ive huni Filistia ma ne bonu mbonkora abome. Ne Samson elatidire yingle na yinri adendene fuka ne ye ne ikire ke edenyamremo ifawnzbe imaene yedie. Na so Samson yawnzbe niti ya tefo na eholzuro eyalde mo itia nyamre yemara akon ihu ejare barebe wo Filistia ma ne kunla bonu mo bofre Delila na behiro Delila yi ene ichunwazo Filistia ma ne mo bade Samson ya tanfo ne yareko na wore modern ke ekabebe de ka kora mo Samson yawons ba ne wura na baala ne joli Samson hirare mbom suma za wo hwa no suma nu na kechini ihane yawons ba ne de ka kumo iwura ne ihire baala ne izeli ke se bat de meeting a ye ma wons ba mu atin kemini baala mo ila ne nwa bonsam mo ila wo bedie ohunuma hiroko emere Samson elane baala ne vale apaso na ededere Samson yingri na akon evulare ichunwazo Filistia ma ne mo bade Samson ya tanfo ne ma bagare ezo enwere ne mo bade deneti Samson yawonzbe ene yamri sunzuma mo ewo ezo ne mu atin zon yezo hore na yawonzbe ne yetoduri na Filistia ma ne gare ne Samson ya kurabe bashire na akon boduduri anyi mu anwi mu ala bani dane fiade na bayari ya kwa mara suma na izene itinwere ne wore toke ifi biokun. Filistia mbambane ne lili falakun kezire ke basaha Samson zo ozoti bayere anyi avulo Samson wo efiade na banegale tetelenu ma egale ilili agale ilili banyi. Samson wore mpai hilili nyamaneke meze woman woke don shiro queen na fa awons bamame ama mahromeli matamfuzu kunumi na Samson wore mpai ne nyamane mane awons be na nyale awons bane izani abiema izoli sanu ma ihane elia mo bo won mone ifadumine na esazolu nu mone evali awons bo mu atin dwoni na hwene ma elia nu mu atin golore na ozo hire ne meni Philistine ma mo no bo wo elia nu kani mu atin ba ne Samson wolu nu mo wuri luake elia nu golore gwale bo zo mu atin bozo nyamane vale awons be mane Samson ma ilili ya tamfuzu kunumi na so iluake ni ilibomne eye azunzubeti. Iwuri wo ikunum lirenu ọzọ ti yanwu kunum lira ne imada ojoko bera. Mo se yesa nyamria ekaba awonzbe ekamaye. Na se fa awonzbe ne maya ni kreke yeviri ya tamfuzu kunumi enetanuzu kunumi. Ni yahireke yeva yeye diemo ameze yepe. Samson ene Gideon bo wurine emada arubosuma ze ansana gbawo Jesus. Na Jesus gari azrezo ni emiribe mo iruwa na ihwe durubenya be mo ni azunzuma vunu wura imani. Benya nu gwari nchori aziwo Jesus anyunu na irizali Jesus ke. Jesus suro nu suro nyamne gare aneme wo mra ye wo akishia. Ni azunzuma vunu ne zi Jesus yini kun. Ọzọ ti Jesus dianu nu gwari azunzuma vunu nuzu ke bozu benyane nu bodu. Azunzuma vunu nuzu benyane nu duri na bohore boworere mboloko ku be mo ne bohwaririe wo fire bepe wo akanene. Na mboloko ne valu chuchi dorore fire ne na bohobo gware nzuro nunu bowuri. Oramumo ne bowo akanene mu atin won ke Jesus letumi mo ifa idi azunzuma vunu zo kunumi. Na bazo muoti awunduduro hanbe wo Jesus won ke azunzuma vunu betie. Elokumbe Jesus hole Jerusalem asori elia nunu na ejuruka nene enwon ke na ne mmeni botone de na bimoso boto na nenimo botone ne edediemo bafa bobo afori. Nanso ne iruwa mfaso ne nsisiti ye bafa bakamo bobo ne besizi ebiemu a. Jesus wonu bazo ne evale ya kezire na ezerike bahereke bakovre masori elia mpai worie elia na munumo de bava baye nwuro anantare. Na Jesus duduri ozo meni ne banam ne muati mabozo asori elia no bohen bonwo. Jesus edenyamre gare meti ile tumi mo ekura efa idize ojumane. Eyi mane juma nsisi vura mane nyane aya wo Jesus ho na bezerike tumi mo ilu azutima okura obo azabrane mere hradia kreye. Jesus zerubake ni bohumo nwura me na bokunya agira asape samsam twoju. Ewonumoke aze Farasi mane ne Jew mane bohuni Jesus amba bowore ngere nu wudonu na iwuri na so yagira asane ka moiza hare nra nyamri duwoni maizo awuvuro nu ijojuru egare nware nu nyamri vale tumi mane Jesus wo owurozo ozoti Jesus ilo wubie kunche emermo menimo beli Jesus madanu muoti nwon ke Jesus yere nyamre gare na ile tumne. Jesus zerubake baba tumi ba mame wosoro ne azre muoti zo boho yuade afanra no muoti nu na bohwe meni beri mada behirehire be ma beye me ado avro ma na mene ba waka ne da ozumesanze fakọ yuade ayurie. Jesus le tumi wo abonsamzo ile tumi wo owurozo na ile tumi so wo tanozo na ifa sunzumanu nwane ema abiera mo ideidi na eduwae ne na ipake amemo yeri madane yache aze ojokweyi ya ma abiera mo meso ikeri ekeri. Jesus lili abonsamzo kunimi na ifatumi imaye mo amieso yakura efedi abonsamzo kunimi. Ozoti isake amieso yesezie nwke azojama mo bezezie bonwo bokon kore meleke yehia ke yedina hware wodebere nu na orahware lile sake iboya azenzo kemo mmenya fa barate bo bozo ne isake yedo yeho ni desani bera na yawo abramo etinge eyi dike kan arazo apawa anaso plati mo yafa yakokore amase abonsam ne to ya janane a iruaka de geda kan azoti ni sika ne ya haye isake ye di Jesus yedo ne yazunjuri enwo dasre Yekire abira mo yeke yiyai. Eyi dike ajakato mpabwa mo ima yakula yetindim yaja na ya dole abonsame yehwanunu. Akoso esake yede yamri yedi na yafayagare yewuranu ama yazo yenu ma yajina. Eyi dike kone apawa mo elan yesanu mo yafayede abonsam ne yajan bera mo ekwado kediaya ne. Adianre mo anke sake yataniti batiaya ne. Jesus ile yewonu mo. Ozoti yeni adianre biekun na eyi dike salenu kone apawa mo ideye wo ezenjoko emu atinu ma yenyanware mo ini ayuorie. Nyamre jokwa ne mo bafure Bible ne edike apoka mo yefeyakun meye seke yesonmo na yave azeke abonsame yijuma mu atinya. Eseke yebompa yekire nyamre na yene adende na ezone ye yekenya wonziba wo nyamreka na yave alitane ne owuro ne abonsam zoa.